Setu ul laouer bras ha sapre hini e-giz ma weler. Bon, ennañ 'veze lakaet dour tomm-berv a oa tommet en oaled amañ. Hag ouzhpenn an dour neuze 'veze lakaet ludu, ludu fav hein, giz hon eus lâret, hag e mod all neuze da echuiñ ar c'hudennoù lin. Ar c'hudennoù-se a oa bet dija lakaet da da c'hwennat kav din 'barzh 'barzh poulloù-dour quoi, 'veze anvet poulloù-lin. Setu oant dija gweñv-tre quoi, soupl-tre. Hag ar c'hudennoù lin-se neuze a veze lakaet e-barzh ha goude-se e veze tennet an dour berv. Un tamm poull bihan a zo dindan al laouer ha pa vez distoufet al laouer, ben e teu an dour maez. Tamm-ha-tamm e vez tennet an dour maez, vez tennet goude-se ar c'hudennoù lin hag da gentañ e vezen riset amañ 'barzh ben 'barzh dour dour ar feunteun, dour ar wazh-dour a dremen dre an ti amañ ivez. Ha goude-se e veze kaset ar c'hudennoù lin er-maez kwa 'barzh ar parkeier anvet neuze liorzh-neud pe tachennoù mosek. Setu aevel er mat al laouer bras gant bon peadra da moaien 'voa pignat evel-just hein peogwir e oa uhel a-walc'h hag tal-kichen an oaled hein lec'h 'veze lakaet an dour da virviñ. Setu an holl an holl gandioù a vez graet e mod-se tamm pe damm hein, memes patrom hein tamm pe damm hag setu chiminal ivez a zo hag bah setu sur amañ 'oa gleb met tomm ivez war un dro quoi 'barzh 'barzh an ti-mañ. Ha ni hon eus klasket neuze d'ober 'vel ma oa, treustoù bras hag tout bon setu amañ deus un tu tommañ gwennaat ha deus un tu all neuze ez eus dour o redek sañset. Bon, er mare-mañ, dre m'eo bet sec'h an hañv, 'weler ket dour. N'eus ket dour o tremen, met betek daou viz zo 'oa c'hoazh dour o tremen dre, dre, dre ar poull-se m'ho peus c'hoant, ha e veze riset neuze ar c'hudennoù lin a oa bet tommet dija, gwalc'het gant, gant al ludu ha tout. Ha ha tennet neuze diwar ar poull-se, lakaet war ar plakennoù maen-glas, hein, amañ eo plakennoù maen-glas bras-spontus hein, deus ar vro, evel-just. Setu lakaet a vezen, lakaet e vezen amañ, amzer d'an dour da diserrañ un tamm, ha goude-se e vezen kaset maez 'barzh al liorzhoù neud. Setu amañ 'barzh an ti-mañ e weler ya, al lodenn vrasañ deus al labour 'veze graet er c'handioù pe tro-dro. Amañ, mamm e kalon an afer. Setu un ti an holl 'oa mod-se pevar metr hanter war pevar metr hanter pe se, 'oa ket karrez kement-se, lod a oa hiroc'h. Pe evel amañ e Rozonoù all e oa un eil kandi tal-kichen, ha pa oa ket trawalc'h amañ da ben d'ober tout pezh 'oa d'ober, poent poent zo bet e oa kalz labour gant an dra-se. Setu, bon, n'eo ket n'eo ket souezhus gwelet daou gandi kichen-ha-kichen. Setu amañ n'eus adsavet unan ha deus egile ne chom nemet al laouer 'benn ar fin, hein, met daou a oa, an dra zo an dra zo sklaer. Setu amañ 'weler mat tout mein ar vro hag evel-just dour ar vro hag en deus digaset pinvidigezh amañ e Menez Are, e Bro-Leon, da poent-se. Oa ket prenecher koad an dre zo deus pezh hon eus gwelet ha deus tout an enklaskoù zo bet graet oa ket prenecher da vat quoi nemet nemet toulloù quoi prenecher doare toulloù giz giz ma 'z eus amañ. 'Barzh kandioù zo a oa brasoc'h e oa veze ur gwele pe tro mod-se hein, pa oa pa oa ret memestra diwall ba diwall an neud evit ma vijent ket laeret hein, deus an dra zo bet kaoz bez zo testenioù ha skridoù quoi deus barnadennoù ha tout evit tud oa bet o laerezh lin hein, kudennoù lin mod-se hag a oa neuze ba ker a-walc'h dija hein, daoust ma oa ket echu-tre al labour, an hini 'noa kudennoù lin mod-se da werzhañ, ba a c'helle gounit e damm e damm bara diwar-se hein, an dra-se 'neus digaset pinvidigezh d'ar vro, met evel-just pinvidigezh da da pennoù-bras d'ar juloded taol hein. Setu me bon amañ oa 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 re vihan, setu 'michañs 'oa ket tud o o kousket e-barzh hein, an entra, met tal-kichen ar gêriadenn emañ memestra. Setu sur e veze tud o, o tiwall ar c'handi hag an trowardroioù quoi, al liorzhoù neud ha tout an tachennoù-se, dre ma oa talvoudus. Ar re-mañ zo ivez deus ar gevredigezh Emaomp tout quoi. Setu a-ziv Jean-François Peden, en sikoure kalz eo da d'ober al labourioù tro-dro d'an ti-mañ hag en deus furchet un tamm ivez 'barzh an dielloù hein, hennezh a oar mat kontañ deus istor al lin ha tout hein, peogwir eo bet o klask en dielloù. Hag bon e-kreiz Jean-Henri Jezegou 'neus labouret ivez hardi quoi ha paotr-mañ zo war e leve ivez setu 'neus kalzik a amzer. Hag a-gleiz eo David Keineg hor prezidant quoi, prezidant yaouank ben a gas 'neus kaset an traoù da benn. Hag unan ma ket amañ eo Gérard Bellec, an toer, a zo memestra talvoudus pezh 'neus graet hag a oa da vat e penn ar chanter quoi. Met Gérard zo aet da chaseal peogwir e oa icho digor ar chase, setu. Hag an paotr a vicher quoi, Gérard Bellec e penn, penn ar chanter eo bet graet propr. Non, non. Kudenn bet. Ya, ya, paotr, paotr a vicher, paotr, paotr an traktour. Pouezus-tre. Nann, n'eo ket, n'eo ket mod kozh, met ne, ne vefe ket, ne vije ket bet aes lakaat ya. Hep an traktour, va, va niz en deus lâret din n'eus ket pell an treustoù. Treuztoù a zo bet troc'het gant la tronçonneuse. Ar mein-glas a zo bet kavet neuze a zo bet roet deoc'h? Roet gant an dud, an dud a zo bet pedet goude-se da, da zebriñ ganimp d'ar c'hwec'h a viz Ebrel. Goude an an digoridigezh. Hag ar re-se a zo a zo aet d'ar gêr. Met an dud en doa labouret ha roet traoù a zo bet pedet da zebriñ ganin. E Rozonoal. Sikour tud ar vro eo bet graet amañ. Tout an dud amañ e Rozonoal, tud deus Koumana dre vras, met ya, bern tud a zo deuet da sikour hag ya. Re zo bet labour labour a-stroll quoi da vat hein, gant tud mennet ya c'hoant ganto lakaat war-wel pezh 'noa graet pinvidigezh ar vro amañ 'weler neuze lin moaien zo implij al lin ivez d'ober d'ober eoul quoi evel-just hag an dra eo a zo bet digaset deomp amañ lin d'ober eoul kentoc'h met bon dre vras e oa mod-se hein Plantennoù ya berr a-walc'h ha n'int ket gwall n'int ket gwall uhel, met neuze solut-kenañ quoi. Bon, amañ 'weler mat penaos 'oa ur wech ma veze tennet, ha n'eo ket n'eo ket falc'het an tra, met tennet da vat peogwir e oa re re solut marteze evit bezañ falc'het hag ouzhpenn e chome e chome penaos 'ta dit-me ar blantenn penn-da-benn quoi. Ar brasañ an hirañ posupl, se a gont evel-just. Hag ur wech tennet al lin, ba e oa ret tennañ ar greun neuze. Ar greun a veze tennet gant sikour ur seurt grip a weler amañ, ur sapre hini hein. Ur sapre grip eo a veze implijet evel-just da dennañ ar greun. Ha goude-se, ur wech tennet ar greun, ba ec'h en em gaver gant ba setu seurt ar seurt traoù amañ. Tu al lin hep ar greun ha goude-se n'eo ket tout e ranker dibluskañ ma peus c'hoant tennañ tennañ pezh zo pezh zo tro. An dra e vez graet gant gant sikour ben gant an dorn met gant sikour nebeut mekanikoù graet a-ratozh hein. Unan zo anvet bre a zo ur seurt n'eo ket evel ar guillotine met un mekanik mod-se hein da da derriñ da derriñ Ar plusk ma peus c'hoant hag pa vez torret ar plusk pezh a chom eo an neud ma peus c'hoant a chom e-barzh kwa. An neud a chom e-barzh hag bon moaien zo ya setu. Amañ 'weler mat hein an tamm solut amañ bon a c'hell bezañ implijet meur a zoare mod all met pezh a oa an talvoudusañ eo an neud amañ. Setu se oa labourus a-walc'h dija, met ur wech graet tout al labour-se ec'h en em gaver neuze gant gant neud e mod-se. A vez a vez evel-just penaos 'ta dit-me ma vez graet kudennoù, hein, kudennoù neud war-lerc'h, hein, bet oa tud a oa o micher ober se ivez, petamant korn an oaled 'michañs e oa tud ben 'vel ar re gozh, bon, hop, oc'h ober kudennoù neud mod-se, ha setu an neud e-giz m'en em gave tamm-pe-damm amañ e e Koumana hag er ranndioù partout er vro kwa. Setu pezh 'veze digaset amañ, kudennoù lin, hein, hag a oa traoù ben solut-tre, hein, met oa memestra al liv n'eo ket n'eo ket brav-brav louet un tamm. Setu pezh a gonte war-lerc'h ha setu pal ar c'hanndi a oa gwennaat an neud-mañ. Hein, ar gwennañ ar gwellañ hag ar gwennañ ar c'haerañ 'benn ar fin kwa. Setu oa talvoudus ivez al labour a veze graet amañ er c'hanndi evit degas muioc'h a dalvoudegezh c'hoazh d'an neud-se. Stoup a vez graet ivez gant lin pe kanab, met bon, setu evit ar stoup 'oa ket ezhomm ober labourat kement-se evel just an neud. Gant stoup, emichañs e oa oa trawalc'h implij an neud mod-se kwa, 'oa ket kement kement a labour evel-just kwa. Ar stoup zo un is is-neud m'ho peus c'hoant. Padal an neud gwellañ a veze implijet neuze d'ober adsavet hon eus ar c'hanndi hein, peogwir ben giz ma vez gwelet e oa kouezhet en e boull penn-da-benn. Un ti bihan oa, met oa ket bet implijet abaoe ar bloavezhioù 50 pe 60. Ha d'ar poent-se e vije implijet da gannañ dilhad hein, gant tud tud Rozanoual, 'vel un tammig partout, met abaoe ma 'z eus eus mekanikoù kannañ 'barzh an tiez, 'vezont ket implijet ken. Setu bon an ti-mañ 'vel kazi tout ar re all zo 'bar vro, zo kouezhet en e boull. Setu en deus kavet ben dindan ar strouezh ha tout, hon eus kavet memestra penaos ul laouer bennak, peogwir e oa daou di mod-se, kichen-ha-kichen. Hag tro-dro d'al laouer-se, evel-just, e chome mogerioù marteze ur metr uhelder dezho. Hag diwar ar mogerioù-se, ben hon eus adsavet an ti penn-da-benn quoi, goude kempenn tout an dachenn, tennañ mein oa kouezhet e-barzh. Digaset hon eus mein ivez deus lec'h all, deus, deus an diavaez. Ha da echuiñ evel-just penaos treustoù penaos peadra d'ober d'ober an doenn war-lerc'h quoi, treustoù hag maen-glas evel-just d'ober an doenn. Neuze zo maen-glas deus ar vro met bon traoù zo zo deuet deus lec'h all ivez quoi. Ha en deus ranket memestra kaout peadra ha n'eo ket just e Rozanoual peogwir bah oa bet kollet petamant kemeret mein a zo. Setu aze ez eus bet labour 'pad tost pevar bloaz hein, da vat, gant tud a-youl vat quoi, skipailh un dek bennak a dud hein, o deus labouret bep, bep sadorn kejamant quoi hein. Hag lod o deus graet muioc'h, lod a zo barrek 'vel an hini 'neus kaset ar chanter da benn a zo toer deus e vicher. War e leve emañ bremañ, met memestra e ouie mat deus tout an teknikoù kozh, an doareoù kozh hein, da, da sevel an tiez amañ ba'r vro. Ha gwir eo, ar ranndi zo ur gwir ti, met bon, un ti bihan hag, hag a veze implijet neuze da gannañ al lin. A bep seurt a zo bet aze, bon, fin tout, ba eo bet echuet gant gant Gérard Belleg an Toer, met mod all, evit adsevel ar mogerioù oa bet betek dek a dud marteze quoi, o labourat tro-dro d'an ti-mañ. D'ober ben mañsonerien n'eo ket a vicher a zo ac'hanomp, met mañsonerien memestra. Mais bon, amañ 'weler mat ivez war fotoioù perak eo bet savet ar c'hanndi amañ peogwir emaomp war vord ar stêr Mougev. Met bez zo ivez ur richer all, ur wazh-dour ma peus c'hoant. Hag an dra eo oa ret quoi evit sevel ur c'hanndi, pezh a gonte eo kaout dour. Setu perak e oa bet savet amañ en draoñienn, hein, nepell deus ar gêriadenn met memestra, en draoñienn evit tennañ implij deus, deus an dour a zo stank amañ e Menez Are dre chañs. Ha setu bon, kanndioù a zo a oa ur bern er vro-mañ, darn vrasañ kouezhet en o foull neuze, met bon aze oa bet divizet ganeomp adsevel unan, ma evit displegañ d'an dud pegen pouezus eo bet e istor ar vro, hein, evit ekonomiezh ar vro dreist-holl. Ret eo kompren penaos e veze bon deus a pevarzekvet betek an naontekvet kantved en deus digaset kalz pinvidigezh d'ar vro, hag gant greun da gentañ o tont deus ar broioù balt, Lituani ha tout. Peogwir bon, sañset eo du-se veze graet ar greun gwellañ. Setu betek porzh Rosko e veze kaset ar greun-se, a veze gounezet neuze e Bro-Leon, hein, muioc'h 'barzh an douaroù, hein, muioc'h en hanternoz, peogwir e oa evel-just douaroù strujus kalz, kalz gwelloc'h eget amañ. Hag ur wech adet gounezet al lin, pe ar c'hanab hervez al lec'hioù, hein, n'eo ket tre memes tra, al lin zo marteze zo ijel a-walc'h ha kanab zo kalz uheloc'h. Hein. Hag ur wech penaos 'ta din-me tennet al lin deus ar parkeier e teue betek amañ neuze da vezañ labouret. N'eo ket aes gouzout resis penaos e oa, ne oa tamm foto ebet, nemet evel-just bon diwar ar mogerioù a chome e ouiemp pegen bras oa an ti hag ez eus bet memes tra kavet skeudennoù, taolennoù, kemeret hon eus skouer ivez diwar kandi Sant-Egouneg da skouer hag e mod-se hon eus klasket ober ba an tostañ posupl. Ha ni soñj deomp e oa mod-se tamm pe damm quoi hein, marteze ez eus traoù zo zo cheñchet met memestra stumm an ti bon oa ket moaien d'ober d'ober mod all kement-se hein, graet eo giz ma oa sañset ha diwar neuze plañioù a zo bet savet gant Ifig Poho arkitektour amañ e e Koumana. Setu hon eus bet an aotre da da adsevel an ti-mañ Me o klask doujañ deus ar pezh a ouiemp evel-just. Al lin neuze vez gounezet e Bro-Leon a veze digaset amañ hag ar pal neuze oa ben gwennaat al lin 'benn ar fin. Setu da gentañ e oa ret kribañ kribañ al lin, ar ger ar ger kribañ eo ar gwellañ gav din, da dennañ ar greun ha da da zerc'hel penaos an neud m'ho peus c'hoant da da zerc'hel an neud. Hag an neud eo a veze kaset amañ 'barzh 'barzh ar c'hanndi hein. Graet graet veze kudennoù neud mod-se hag ar c'hudennoù-se eo a veze lakaet 'barzh al laouer bras aze pezh a vez pezh a weler aze kreiz ar banell aze laouer bras lec'h veze lakaet neuze kudennoù neud mui dour tomm-berv hein veze tommet 'barzh ar chiminal. Ha mui ivez ludu. Ludu a oa ludu, ludu koad evel-just, hein, a bep seurt a bep seurt koad. 'Meus ket soñj resis deus pezh petra veze implijet amañ. Ludu faou a veze implijet dreist-holl peogwir an dra zo mat da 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 netaat quoi hein. Giz ma vez lâret 'vel 'vel savon savon un tamm quoi. Ludu veze implijet gwechall da da netaat, setu an dra veze implijet amañ, hein, dour tomm-berv, ludu, tout se lakaet war war ar c'hudennoù lin hag e oa ret neuze ober se ba meur a wech, da lâret eo ur wech tennet an dour berv bet oa ur seurt Poull bihan ivez dindan al laouer bras a veze ba al laouer veze distoufet hein, da dennañ an dour ha tout. Hag ur wech tennet ar c'hudennoù maez e vezent lakaet war er-maez da, da, da wennaat c'hoazh. Setu perak ez eus er vro bern tachennoù a zo anvet liorzh-neud da skouer. Hein, war an tachennoù-se ba e veze lakaet penaos an neud da sec'hañ hag ivez ba da wennaat c'hoazh hein, gant dindan an heol pe memes al loar, an dra oa oa mat ivez, kement-se evit ma vije ar gwennañ posupl, hein, ar gwennañ ar gwellañ a c'heller lavaret. Met memes tra e oa ret ober se gwennaat pemp, c'hwec'h betek eizh gwech oa ret ober ar memes labour. Se oa labourus-kenañ. Hag etretant, memes er-maez e oa ret diwall mat hein, tout an neud, peogwir e oa ba, talvoudus ha, ha ker a-walc'h. Setu veze a-wechoù veze laeron a glaske laerezh laerezh-se. Met bon, se e roe labour evel-just d'ur bern tud hein, d'ar beizanted amañ a rae traoù all met oa ket gwall binvidik an douaroù dre amañ. Setu an dra e oa memestra talvoudus evito quoi hein. Gwennaat al lin. Ha neuze 'barzh 'barzh ar c'handi 'giz ma weler, ben e oa dour o tremen, setu mod-se e oa tu penaos 'ta dit-me risañ m'ho peus c'hoant, risañ ar c'hudennoù lin, ur wech oan bet gwalc'het dija gant dour berv. Ha setu goude c'hwec'h, seizh, eizh gwech ben e teue e-maez kudennoù lin a oa ben gwenn, lâran ket gwenn-kann met gwenn-tre. Ha goude-se e vezen kaset da d'ar gwiaderien. Ha gant ar gwiaderien neuze e veze gwiadet lien kwa. Pe d'ober dilhad, pe c'hoazh d'ober lien evit ar bagoù hein, da poent-se evel-just hein, e veze bagoù dre lien. Setu an dra eo se eo 'neus digaset pinvidigezh d'ar vro hag al lien veze kaset en-dro d'ar porzhioù-mor, da hini Landerne, petamant hini Montroulez ivez. Hein. Ha e oa bureioù ispisial ivez quoi da ben, da lakaat ur siell warno m'ho peus c'hoant hein, da, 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 da lavar bon setu lien a galite graet e Bro-Leon ha tout. Hag bon, al lien-se 'neus digaset pinvidigezh d'ar vro.